Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, dau talitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, dau talitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au tau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Benivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau talitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau talitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Levu era sega tiko ga ni se dei ena vanua levu o Niusiladi ni oti na kena ravu na uneune levu ena mataka nikua. Ia e sa vakadeitaki na itukutuku ena gauna oqo ni sega ni dua na lewe ni vanua e Viti ka vakaitikotiko mai kea e vakaleqai na nona bula. E kaya e dua na lewe ni vanua e Viti ka sa tiko mai Niusiladi ni sa rui vakarerevaki na veika e yaco ka dua na gauna ena guilecava dredre ena nona bula. Vakadeitaki na itukutuku ena gauna oqo ni lewe rua e sa kau tani na nodrau bula ena vuku ni veika e yaco. Sa ra vakasalataki na veituraga ena veikoro me ra dau ripotetaka na kisi ni veivakasagai eso e dau yaco ena loma ni koro. Oqo na veika e vakaraitaka na tabana ni taukei ka tukuna ni levu na kisi ka ra dau yaco ena veikoro era sega ni dau ripotetaki ena tabana ni ovisa. Tukuna na vunivola tudei ni tabana ni taukei o Naipote Katonitabua ni sa kena gauna me ra cakacaka vata na lewe ni koro ena kena tovolei me tarovi na leqa oqo ka me ra taqomaki na marama kei ira na luveda. Sa tauri tiko vakavesu o Avinesh Kumar Raj, e dua ka kilakasamataki tiko ena dua na cala ni kucu. A dro tu ena loma ni rua na vula vakacaca o Kumar, ka dau kilai tale ga ena yaca na Vinesh Kumar Raj. Tauri vakavesu o Raj mai Labasa ena bogi. Vakadeitaka na gusu ni vosa ni ovisa Ana Naisoro ki na FBC News ni a gadrevi tiko o Raj ena nona oka ena tolu na kisi ni kucu. Ki na qito, sa mai calata o Viti na icocovi kece ena World Rugby ka vakatututaki taumada kina na yacadratou na noda cauravou. Sa mai taura na icocovi ni World Sevens Player of the Year o Sabelo Senatla, ka sega ni o Osea Kolinisau. Na icocovi ni Coach of the Year sa mai soli vei Steve Hansen, na daunivakavulici ni timi ni All Blacks. Na World Rugby Player of the Year sa mai soli vei Beauden Barrett. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai sema mai ena kena itukutuku matata ena mataka ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sauaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakaitikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.